IR og KA í áttaliða úrslitum Íslandsmóts karla í handknattleik. Þetta er fyrsti leikur liðana. Ragnar Snær og Magnús. Og hér Jónatan. Og þetta er vandræðilegt hjá KA-mönnum þegar Halldór Jóhann Sigfússon tekur sér loks til og skora annað markið sitt í kvöld. 13-11. Og við sjáum að þeir eru þannig skipaðir að inn á línu Fannar Örn Þorbjörnsson, númer 13 hér út á miðjunni, Ólafur Sigurjónsson, Ingimundur Ingimundarsson vinstra megin í skyttunni og hægra megin Bjarni Fritsson, Ragnar Helgason í skyttustöðun, nei í horninu sem að kemur núna reyndar, leysir inn á línuna og Ingimundur í gegn og hann skorar. Ingimundur Ingimundarsson og tveggja mínna brottvísun að auki á Ragnar Snær Njálsson. Já, sjáum hér Ragnar. Nei, þetta er voða lítið en já. En Ingimundur samt kvartar hérna strax og já. Ingimundur eiga algjöra stóri leik og sjötta markið hans. Er svolítið að draga félaga sem Bjarnar Hreinsson að landi í þessu leik því að Bjarni er búinn að spila langt frá sínu besta með það sem hann hefur síðan hingað til í vetur. Já, já. Um átta skot í fyrirháleik og bara eitt mark og Ingum Ír Ingi hefur verið vísaði leikvelli en þá. Jónatan, Halldór, Magnús og Jónatan leysir inn á lína og Halldór er með skot og mark. Halldór Jóhann Sigfússon. Og þetta er þriðja markið á Halldóri. 15-12. Íringar unnu KA-menn 35-32 hér þegar liðið mættust en í leiknum á Akureyri unnu KA-menn 31-27. Þannig að það er jafnt á komin í liðunum það sem af er í vetur en Ingimundur skorar hér annað markið sitt í röð og sjöunda markið alls í leiknum. 16-12. Og Ingimundur er virkilega að spila vel og hérna ætla sér að vinna hennar leik. Það, hann eflist alltaf í stórleikjum, þú myndist á hann að í bikarúrslitaleiknum hefði hann átt stórleik og hér á hann annan en Magnús Stefánsson gerir þetta vel. Þessi strákur er framtíða stórskýtta, náttúrulega er rétt 2 metra á lengd og Ingimundur í gegn og þetta var ofstutt færi. Þetta er í annað sinn sem hann klikkar í kvöld og í hitskýttu var að líka þegar hann kom svona einn á móti Hafþóri Markverði. Já, Ingimundur á að skjóta bara út á 9 metrum. Já, já, þar kann ekki við þessi svokvöldu öðveldu færi. Nei. Það hefur verið reynst í hérna KA-mönnum þungt í þessum leik allir töpuðu boltarnir í þeirra eigin sóknarleik sem að hafa skila sig í hraðaupphlaupum og svona seinni bylgju. Já, IR. Og sjáum við þetta, Ólafur Sigurjónsson. Já, fyrsta markið hans og þetta er bara í samskeytin og inn. Glæsilegt skot. 17-12. 5 marka munur kom, 17-13 segi ég, 4 marka munur. Jöp. Og Halldór og sjáum við þetta, já, Halldór. Ekki nóg með að plataði vörninu upp úr skónum, heldur var Hreiðar Markvörður sestur á marklínu þegar skoti kom. Og hér brýst Fannar Þorbjörnsson í gegn og hvað? Þetta menn liggja hverum annar hverjan hérna. Já, býttu nú við og þetta var fyrsta markið á Fannari en aftur á móti fjórða markið á Halldóri Jóhanni Sigfússyni hérna á þannig. Og hann með glæsilega línusendingu inn á Þorvald og þarna vildi ég nú fá að sjá tveggja mínna brottvísun og Ingimund fyrir að hanga í honum. En dómararnir tók ekki eftir í. KA-menn heimtuðu líka þarna brottvísun og Ingimundur. Og Jónatan hangir á honum og þetta eru 2 mínútur á Jónatan. Aða. En þarna fannst mér eiginlega að Ingimundur hefði átt að vera farin út af í sókninni áður. Á undan. Já. Þarna notaði eiginlega Ingimundur mjög svipaða gabbreyfingu og við sáum Halldór nota á það. Stökkur upp og fyrir loftið og stingur svo niður og já, maður hefur nú haldið að Sævar Árnason kemi eitthvað hætti í þetta hotni en hann er kannski bara ekki í leikformi. Í leikformi. Magnús í gegn og sjáu frábært mark. Þetta gerðu ungu strákarnir. Ragnar Snær með sendinguna á Magnús sem tók boltan bara þarna á ferðinni og snildarlega gert hjá honum. Á lélega tilraun og hún kostar bara þetta, þessa sérgrein íringana sem eru þessi mörg. Og þarna vissu íringarnir, ég sá nú ekki alveg hverja það sem gaf boltan hana fram á Ragnar. En hann gerði það blind, hann vissi að Ragnar yrði þarna á ferðinni. Sjáu frábær línusending á Magnúsi inn á Hörð Fannar og hann skora fyrsta markið sitt 2017. Já, já.
Og þá Ingimundur og Jónatan út á mótunum og þeir opna hér hornið. Og þar fer inn Tryggvi Haraldsson sem hefur ekki sést í háa herrastíð. En skora hér 21-17. Þetta svona Snýrtileg marka ódýrri í gerðinni. Meg aldrei missa einbyttingu, þá voruð þið búin að fá þessi mark. Magnús opnar hér hornið vel, en það er dæmt línu að auki vel. Freyðar, ég held að þeir ættu að kippa Andra Snæ út af og setja gamla manninn Sævar Árnason í hornið, enda er hann fann að hita upp hérna fyrir neðan okkur. Þetta er í annað skipti sem þetta gerist, hann fær dauða færur horninu og bæði stígur á línuna og lætur Reyðar verja frá sér. Reyðar er reynda mjög öflugur í honunum. Er Andra Snæ Stefánsson. Þarna er Sævar kominn, gamli fyrirliði Káamanna. Var hættur en tegði sig upp í hilluna frægu og náði í skóna. Og sjáuði hér Magnús með frábæra línusendingu Þorvaldur í gegn. Já, Magnús er að spila alveg feikilega vel og hérna búin að skora góðu mörk og er núna farin að spila línuna upp bara mikilli list og Þorvaldur með þriðja markið sitt. Það er oft síðan skora færri mörk að hæðileik. Þetta er nú fyrst og fremst varnajekst. Og Ingimundur losnar hér, Hafþór ver. Það er sem fyrr, ef Ingimundur kemst inn í teginn að þá ver Hafþór frá honum. En hann nær ekki að snerta við langskotunum. Og hvað, Ingimundur út af í tvær mínútur fyrir kjaftbrúk. Þetta var gálegt. Einu færri. Lætur hann dómarana að heyra það og fer út af og Július Jónasson trúir ekki sínum eigin augum. Liðanettið KMN, tveimur fleiri, Sævar og Jónatan og Jankovic og hann fer í gegn og skorar, Nikola Jankovic skorar annað markið sitt, 21-19. Tveggja markamunur og KMN eru enn tveimur fleiri í 45 sekundur í viðbót. Já, þetta er kaflinn kannski sem að hérna nú varum við tala að Káa hefði ekki náða að setja saman góðan kafla, það getur. Það er skelfilegt að láta reka sig út af fyrir kjaftbrúk þegar menn eru einum færri. Og Sævar inn á horninu og hann skorar, Sævar Árnason. Vanur að nýta færi sín mjög vel. 21-20. Og nú fá Íringar fyrir manninn inn á. Það verða einum færri næstu 40 sekundurnar í viðbót. En þessi kafli er búin að kosta á þrjú mörg. Og Hannes Jón þarna fyrir utan númer 10. Hannes, og hann er skotið og Hafþór ver og KMN á frákastinu. Hafþór með 15. skotið sitt, stefnir í stórleik hjá honum. Og Magnús og Jónatan og hann jafnar 21-21. Jónatan Magnússon. Þetta gerir Magnús mjög markjars. Vel, drefur hérna í sig og Jónatan er mjög góður í þessari stöðu og gerði einmitt svona marki fyrrháleik líka sem hann kemur í seinni bylgjuna á vörnina sem er að snúa við. Og svona sterkur leikmann er komið með hann í fangið. Og Ingimundur, frábæra fintur og anskorar. Þarna létar ekkert stöðu að sín. Þetta er auðvitað leiðin til þess að svara fyrir sér. Og þetta gerir Ingimundur mjög vel að mikilli hérna ákveðinu hörku og grimt. Og fer í gegnum tvo menn með sömu yfirhanda fintunni og skora síðan. Já. Opnar og Magnús. Og sjáu, ég er galopna línna og Þorvaldur Þorvaldsson skorar hér fjórða marki sitt í leiknum. Já, Þorvaldur er bara sína sko takta bara sem að hafa ekki sést í sko svo lengi sem elstu menn núna. Nei, þetta er sóknarlega, hann er lipur þarna bara sem aldrei fyrr og kallinn búinn að vera bara varna sérfræðingur í fleiri ár og allt í hennu blómstraða núna í sókninni. Já, hreyfanlegur og skuldar mjög vel. Og hér er víti og tvær mínútur. Og er það Jónatan sem fer út af eða er það Jankovic? Nei, er það ekki Þorvaldur sem að? Eða Þorvaldur? Já, Þorvaldur. Þorvaldur er aldrei skilið út af restaurna sinni. Nei, það er alltaf jafnhýsa. Alltaf jafnhýsa, það er þetta hluta því að vera góðu varnamaður, þú ert alltaf jafnhýsa. Það er rétt. Þá kemur Ingimundur á vítalínuna og hann skorar. 23-22. Já, Ingimundur kemur sterkur inn eftir kælinguna og hérna er að ná aftur upp sama rytma. Hann hefur haft mest alltaf leikinn, hann er búinn að vera yfirburðamaður í lífi Íris og leik og er líklega til þess að ráða hérna baka munni þegar upp í staðir. Þeir eru einu færri, enginn inn á línu en þá leysir Sævar inn á línu. Opna hornið Magnús inn og hann skorar! Og framhjá Ólafi Gíslasinni sem er kominn í markið núna. Magnús Stefánsson með stórleik. Magnús. Og
þá svarar Ingimundur bara. Tíunda marki á Ingimundi. Frábært marki á honum. Og hann leysir inn á línuna Ragnar. Og Ólafur ver, Jónatan nær frákastinu og fær víti. Halldór Jóhann Sigfússon á vítalínuna. Ólafur til varnar og Halldór skorar. Já. Halldór Jóhann Sigfússon með fimmta marki sitt í leiknum. Ólafur Bjarni og sjáu Jónatan hér langt úti til að klippa Ólafur út. Og Bjarni gerir þetta stórkostlega, snýr af sér Magnús og Íringa konni yfir aftur 25-24. Ekki náðu káa menn að komast yfir. Það var gott mark hjá Bjarni og Bjarni þurfti að fara að koma með mark. Hann hefur ekki verið svona líku sjálfum sér í þessum leik. Nei, og þá er bara stilla upp fyrir Ingimund held ég. Leifu honum að bomba á markið. Já, hann er bara, hann er orðinn dauð þreyttur núna Ingimundur. Þetta er búinn að standa í ströngu og káa menn. Sævar, vel gert hjá honum, Magnús og þetta er mark og ætti í rauninni að vera held ég brottvísun á Fannar. Já, maður hefur séð menn rekna út af því þetta. Nei, hann sleppir honum þarna á réttu augnabliki. Þannig að þetta var rétt dæmt. En Magnús með sjöunda marki sitt, jafnar í 25-25. Bjarni, Ólafur, Ingimundur. Og þetta er ótrúlegt, Ingimundur skora hjá mér sem er lausu skoti. 11. marki hans, 26-25. Ingimundur Ingimundarsson komið með 11 mörg. Þetta sýnir að þarf ekki alltaf að vera fast. Ingimundur reynir hér að fiska menn út af og fær skammir fyrir hjá káamönnum. Þetta þykir þeim ekki stórmannlegt. Ingimundur greip hérna andlit sér. Sjáum þetta. Nei. Ingimundur svona gerir maður ekki. Því að þurka hér að boltanum eða skiptum bolta. Ólafur Sigur Jónsson og hann skorar 27-25. Þetta er annað markið hjá Ólafi. Og hann var Jónatan bara heil og seinn. Og það er hann sem á að vera með þennan mann og Þorvaldur gerir greinilega ekki ráð fyrir þessu og hann færi þarna svona auðveldlega í gegnum Jónatan. Já, vinstra hotni hefur nú löngu verið sterkt í að káa en þeir eru konni með eitt mark þaðan í dag og það voru ykkur sex tilraunum. Og Hafþór ver hér hjá Bjarna Fritzsyni, 18. skoti sitt og Ragnar og Nikola Jankovits og hann vippar og Ólafur sjáið við þetta. Hann er ekki hár í loftunum Ólafur á markverði að vera. Þetta gerðan snildali og þetta held ég sé banabiti káamanna. Mér finnst reyndar miða við það að Íringar eru hér á heimavelli og ef maður tekur og skoðar maður og mann bara alla bæði liðin og þá finnst mér Íringar vera með miklu sterkara lið að mér finnst eiginlega þeir eigi að vera meiri munur á liðunum hér á þeirra heimavelli. Bjarni aftur og Ingimundur er opna hornið og þetta er komið. Ólafur Sigur Jónsson skora hér þriðja marki sitt 28-25 og þá vinna boltan aftur en Hafþór ver hér frá Fannari. Já, hérna og Jónatan og hann skorar. Af hverju gera þetta? Jáðan Jónatan Magnússon með fjórða marki sitt 28-26 en það er ekki nema 20 sekundur eftir. Þetta er búið, Íringa vinna og Bjarni Fritzsson til gegnum skorar. Ég er ekkert að gera það sem að telur í þessu. Þeir eru einfaldlega að klára þennan leikinn á heimavelli og eru þar með öryggjur um að ef það til oddalegs kemur þá verður hann hér og þeir geta verið óskum sáttir í Íringarnir við að vinna þennan leik þeir. Og lokast hann 29-26 fyrir ÍR sem þar með vinnu fyrsta leikinn í rimmu þessara liða sem mæta síðan aftur á Akureyri á fimmtag. En það eru Íringar sem sigra hér og við förum að segja þessari útsendingu lokið, þessi leikur hefur dregist allt og lengi og